Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi, Dimans Pak, le 5 Avril 2026. Ki annan dan bilten tanto? Dan bilten tanto, dan zot serman pandan lanmes ozordi, Levek Anglikan Danny Elisabeth e Levek Por Victoria Alain Harel in koz lo pouvwar larezireksyon Zezi Kri pour anmenn lape. Levek Landry Rasamison in fer son dernyen lanmes Dimans konman kire laparwas Sen Michel Arkanz Anse aux Pins. 17 ners i resevwar zot sertifika ki anrezistre zot konman ners. De eksper dan bann dokiman istorik in egzamin plizyer dokiman isi Sesel e donn gidans lo zot prezervasyon. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Levek Katolik pour dyosez Por Victoria Alain Harel e Levek Anglikan Danny Elisabeth, toulede in met lanfaz lo lape pour sa lazournen Pak ozordi, Dimans le 5 Avril. Lanmes Pak kot Katedral Sen Pol ti selebre 8 er edmi, tandis ki kot Katedral Imakile Konsepsyon, lanmes li ti 9 er edmi bomaten. En gran nonm fidel ti partisip dan selebrasyon Pak kot Katedral Sen Pol. Lanmes ti selebre 8 er edmi bomaten e ti enn ki zwaye. Pak i mark larezireksyon Zezi, temwanye par bann disip ler zot ti vwar e deklare ki tonbo kot lekor Zezi ti'n plase apre son krisifiksyon ti vid. Mary Magdalene's encounter with the risen Lord, first and foremost, serves as a reminder that the Christian faith is a personal encounter with Christ. You need to meet the risen Christ personally. Do not depend on somebody else's faith to meet the risen Christ. It is a personal relationship with the Lord. Do not depend on somebody else. Ti osi annan selebrasyon Pak kot Katedral Imakile Konsepsyon. Lanmes ki ti zwaye, li osi ti fer 9 er edmi e prezide par Levek Alain Harel. Zezi li menm lafondasyon de nou lavi. Zezi li menm lafondasyon de legliz. Zezi li menm lafondasyon de nou sosyete. E se pourkwa ozordi, an se zour de Pak, avek en leker renouvle, nou sonm envite a akeyir Zezi e a fer de Zezi not rok, a fer de Zezi not ankr, a fer de Zezi not fondasyon. Enn de krwayan ti pare pour dir kwa ki Pak i reprezante pour zot. Ok, pour mwan, Pak, sa vedir Zezi in resisite, i vivan. E alor, i en selebrasyon kot nou sipoze selebre. E tou le lannen, nou fer li nou devwar ki nou vin lanmes. E nou war li konman en selebrasyon ki nou bezwen valorize. E se sa akoz ki tou le lannen nou la pour nou selebre. Mon war Pak i zour ler Zezi ti resisite, i vreman gou pour nou, pour konnen ki Zezi ti mor lo lakrwa e trwazyenm zour ti resisite. Pak i en lespwar. Pa senpleman en lespwar, me en lespwar dinamik, en lespwar vivan, akoz Kris in resisite. E i osi sinifye ki lavi pli for ki lanmor. Lanmour i pli for ki laenn. Laverite i pli for ki lemansonz e lebyen i pli for ki lemal. E sa menm lanmes Pak kot Katedral Imakile Konsepsyon, in dernyen lanmes ki Monsenyer Harel in selebre antan ki Levek Dyosez Por Victoria ozordi. I pe al pran son retret. Monsenyer Harel in remersye pep Seselwa pour zot lakey e in demann zot pour zwenn dan Zarden Domous Dimans prosenn pour lordinasyon nouvo levek. Mon pe kit Sesel apre avoir servi pandan 5 an o Sesel. Mon anvi vreman, mon espere ki mon'n aport en kontribisyon, me mon'n resevwar sirtou bokou. E mon anvi vreman, atraver latelevizyon, profit set okazyon pour remersye lepep de Sesel pour zot lakey. E mon swet a lansanm di pep de Sesel en bel avenir. E annou gard sa tradisyon ki nou annan, annou les Lekris resisite vin nou rok, nou fondasyon e amenn nou devan. Mon ti a kontan osi, byensir, envit zot dimans prosen a 9h30 dan le zardin de la Demousse, dan se kad ekstraordiner, kot nou pou viv en evennman spirityel. Nou pa pou viv en evennman monden, se pa en prens ki pou sakre la. Se nou pou priye Lespri Sen pour ke Lespri Sen desann lo en zonm, pour li rant dan la siksesyon apostolik e vin paster de Legliz de Sesel e avek lezot evek, port le bien commun de Legliz. Alor, mon envit zot tou a venir, annou vin ansanm pour priye, pour antour nou nouvo levek de nou lamitye, de nou soutyen, e donk nou pou viv en gran moman. Touzour konsernan levek katolik, levek Landry Rasamison, i demann parwasyen Sen Michel Arkanz e tou pelren pour priy pour li, la ki pe al ganny ordonnen konman nouvo levek dyosez Port Victoria. Levek Rasamison ti fer sa lanons pandan son dernyen lanmes Dimans konman kire parwas Sen Michel Arkanz Anse aux Pins. Lafet Pak, bann kretyen i dan lazwa. Me pour Legliz Katolik, i annan en lot levennman enportan, e sa se lordinasyon son nouvo levek, ki Levek Landry Rasamison. I fer 3 an depi ki Levek Rasamison i kire parwas Sen Michel Arkanz Anse aux Pins. In fer plis letan konman kire parwas Sacré-Cœur de Jésus La Misère. Levek Rasamison, ki sorti dan kongregasyon Lord de Frères Mineurs Capucins, ti vin Sesel pour premye fwa depi 2008. I ranplas Levek Alain Harel ki pe al pran son retret. Mon demann zot en keksoz, priy pour mwan. Demen, apre demen, e bann zour a venir, mon pou vin levek. Mon pou resevwar en nouvo responsabilite, gran e lour. Mon pa santi mwan alaoter, me mon konnen ki si ou priy pour mwan, Senyer pou soutenir mwan. Mon pou bezwen ou lapriyer plis ki zanmen. Ozordi, devan Senyer ki skrit leker, ki fouy nou leker, mon osi swete, si neseser, demann zot pardon. Si mon'n, atraver en zes, en parol maladrwa oubyen dir, oubyen en silans ki'n kapab paret endiferans, bles serten parmi zot, mon demann zot pardon avek limilite. Mon pa'n zanmen swete ou ditor. Apre lanmes, bann parwasyen e pelren in ganny sans rankontre nouvo levek. Dan sa 3 an, nou'n war en kantite keksoz. Son lapres, par egzanp, son sermon, kan i fer son sermon dan Dimans, i konn son lodyans, i konnen son lodyans, ler i pe sorti la, i sorti plen. I konnen ki i pe koze. So, ou sorti avek en keksoz ki anmenn ou pour lasemenn. So, sa mon apresye en kantite. Mon war li en dezyenm Léon Desavanchers. Par son latitid, son karakter, son senplisite, son ladouser, tou bann bon kalite i ti posede li. E in donn nou en pe sa bann kalite. Mon ti ekspekte Seselwa, me selman letan in gannyen, me mon kontan. Desizyon se Lespri Sen ki fer, pa zonm ki fer. Mon kapab dekrir Per Landry konman en pret ki vreman enb, en dimoun ki pare touzour pour ekoute, partaz son knowledge avek nou, vreman pour ed nou pour grandi dan lafwa, sirtou dan lavi legliz. I en dimoun ki kalm, i fer bokou lobzervasyon, e i pran letan pour li pran bann desizyon. Mon konpran pour dir akoz i medit bokou. I annan bon lantant, bon lakey, ekoute, e i annan sa lamitye. Depi ki legliz Sesel i egziste, nou tou nou ti a kontan ganny en levek Seselwa, nou nasyon Seselwa. Be Bondye pa get parey nou ete, plan Bondye pa nou bon plan. Nou plan i pa plan Bondye. Bondye ki skrit leker, i vwar dan profon nou leker ki pe pase. Lordinasyon Levek Landry Rasamisaone pou fer dan zarden Katedral i Imakile Konsepsyon Dimans prosen. Lordinasyon episkopal nouvo levek pou an direk lo SBC 2 apartir 9h30, sa i Dimans prosen, le 12 Avril. In dan en seremoni kot 17 ners i resevwar zot sertifika ki anrezistre zot konman en ners e osi annan en levennman enportan, sa i 100yenm lannen depi ki lanrezistreman bann ners ek fanm saz pe fer Sesel i egziste. Sa ti dan en seremoni Auditorium Site, Mont Fleuri. Sa group ki konpri 15 fiy ek de garson in swiv zot letid 3 an kot NIHSS, zot in aprezan kalifye pour vin bann ners ki pou ganny plase dan bann diferan sant lasante ki nou annan atraver pei. Sa seremoni ki ti fer Zedi ti reyini manm fanmir sa bann nouvo graduates. Flavie Dubel, ki rezistrar kot Seychelles Nursing and Midwives Council, i fer resorti ki sa levennman i enn anyel e zot fer li pour rekonnet lenportans e rol bann ners dan lasosyete. Sa levennman i ganny fer pour rekonnet nou bann ners dan Sesel, fer lezot vwar pour dir i annan en group ners ki'n kalifye avek NIHSS, zot in meet bann kriter e osi zot in meet kriter pour konsey e rezistrasyon pour zot i en gran keksoz. OK, zot ganny zot badge, savedir sa badge i demontre ki zot in en registered nurse e zot a met sa badge ki vin part of zot uniform. E sa levennman i elev en pe profesyonnel, se fer rekonnet piblik ki i annan nouvo, toulezan i annan en group ners ki kalifye e ki ganny anrezistre, ki ganny azoute avek profesyon. I en gran lokazyon pour Sesel an zeneral ki nou pe kontinyelman mentenir standar ki ners i travay lo la. E sa osi i en gran akonplisman pour Sesel, pour ners an zeneral. La, sa group graduates ti osi resit zot pledge. I solemnly pledge myself. I solemnly pledge myself. To the service of humanity. To the service of humanity. And will endeavor to practice. And will endeavor to practice. My profession. My profession. With conscience. With conscience. And with dignity. And with dignity. E sete Sekreter Deta Jude Padayachy ki ti prezant sa bann nouvo ners avek zot sertifika lanrezistreman, e Direktris Lasante Kominoter, Dokter Gillian Main, ti met zot badge lo zot. Dan son ladres, Msye Padayachy in met lanfaz lo lenportans pour mentenir en o standar lasante Sesel e demann bann nouvo ners pour osi pran swen ek zot lekor anmenmtan ki zot pe pran swen ek zot pasyan. Marks a transition from years of rigorous study and clinical practice to the official start of your professional journey within our healthcare services. You are entering this profession at a pivotal moment. Nursing and midwifery are not merely jobs. They are the very heartbeat of our healthcare system. Whether in our community clinics or our specialized hospital wards, you are the first point of contact, the primary advocate for patients, and the steady hand that guides families through their most vulnerable moments. The registration you receive today is more than a license to practice. It is a covenant of trust between you and the people of Seychelles. Rudy Flore avek Neddy Gabriel i dir nou ki mannyer zot santi la ki zot in resevwar zot sertifika lanrezistreman kot zot in ofisyelman vin en ners. Santi mwan zwaye akoz apre 3 an, bokou travay dir, pa dormi, me alafen nou'n arive fer li apre 3 an. So mon santi mwan zwaye. Mon parkour, mon'n sorti direk from S5, so mon'n antre NIHSS e la from then on mon'n konmans mon parkour nursing. Parkour li menm in deroul byen, parey mon'n dir, bokou sakrifis, avek sipor fanmir, sipor zanmi, lecturers, nou'n arive fer li as en group nursing ki nou'n fini nou tou ansanm ozordi. Mon santi mwan zwaye, me en gro lakonplisman apre 3 an, avek bokou dedikasyon, avek bokou sipor fanmir, mon bann zanmi osi tou. E i pa fasil akoz vi ki mwan osi mon en manman. So, ou ti kapab mazinen mannyer ou ti pe manage study avek lakour, so i vreman difisil, but avek bokou motivasyon, mon'n arive fer li e mon vreman kontan. Sa seremoni ti termin avek sanson ki en group etidyan sa sant profesyonnel ti performen. E nou repran nou bilten avek en nouvel ase sagrinan. Lemonn lanmizik lokal i perdi en lot vedet, David Philoe, ozordi. I mor a laz 76 an, e parey bokou ava rapel, in soufer avek kondisyon Parkinson's pour plizyer lannen la, ki'n menm koup son karyer mizikal kourt. SBC in aprann lanmor mizisyen vedet David Philoe ozordi a laz 76 an. I mor apre plizyer lannen ki in konbat kont maladi Parkinson's. Sa i en kondisyon ki redwir e afekte mouvman sa pasyan e fer ki i tranble bokou. Msye Philoe in lespri deryer en gran kantite morso lanmizik pandan bann lannen 60, 70 e 80, bokou avek bann sans spirityalite ladan. Dan en mesaz, Prezidan Larepiblik Patrick Herminie in dekrir Msye Philoe konman en konpatriyot byenneme, en mizisyen talante e en zanfan lanasyon ki byen presye. In dir ki son lavwa ek son lanmizik in tous leker bokou dimoun isi Sesel. Prezidan in rann omaz Msye Philoe konman en patriyot determinen. In azoute ki talan, pasyon ek devouman Msye Philoe pou reste dan memwar avek gran ladmirasyon e respe. Larsiv Nasyonal in akeyir de eksper dan konservasyon bann dokiman istorik isi semenn ki'n fek pase. Sa de eksper ki zot travay i baze plis lo prevansyon, vedir anpese ki bann dokiman i ganny afekte, i dir ki bann Seselwa i annan sa bon kapasite dan sa domenn. Koleksyon ikonografik istorik Losean Endyen in lo en misyon en semenn isi Sesel, dan kad sa proze korperasyon rezyonal avek tit Leritaz ikonografik Losean Endyen, konservasyon, formasyon, promosyon. Sa de eksper konservasyon prevantiv, Anne Elizabeth Rouault ek Annie Thomasset, in egzamin en gran varyete bann dokiman istorik, enkli bann portre, tenm e kart postal. Sa proze i annan pour bi ranforsi prezervasyon, transmisyon e promosyon sa bann koleksyon atraver larezyon, anmenmtan ki promouvwar kolaborasyon parmi bann lenstitisyon leritaz. Anne Elizabeth Rouault i dir ki gran mazorite bann morso i dan bon leta isi Sesel. L'idée, c'est de les numériser pour les rendre accessibles au plus grand nombre à travers le site internet qui existe déjà de l'Iconothèque, mais aussi de préserver les originaux qui ont une valeur patrimoniale importante, une valeur historique. Disons qu'il y a deux axes dans la mission. Faire un diagnostic de l'état de conservation des photographies, voir s'il y a des altérations qui peuvent évoluer, comme par exemple des moisissures, des altérations par des insectes, et puis donner des conseils pour un conditionnement, pour un meilleur rangement, la mise sous pochette ou des interventions de restauration. Et par ailleurs, on fait aussi un bilan plus global des conditions de conservation de chaque bâtiment, chaque espace, pour savoir si les conditions climatiques sont réunies pour une conservation à long terme des fonds. Sa de eksper i dir ki bann travayer Seselwa i annan dekwa kapasite pour byen mannye e prezerv bann dokiman istorik isi Sesel. Pandan zot sezour, zot in fer en odit lo bann koleksyon ikonografik piblik isi Sesel pour idantifye bann morso ki demann bann mezir konservasyon prevantif irzan. Tar lannen pase, en gran lafoul dimoun ti zwenn kot Eden Bleu pandan 2 zour pour en moman divertisman dan Seychelles Fashion Week 2025. En levennman ki ti termin avek prezantasyon pri pour diferan kategori, enkli meyer stilis enternasyonal, meyer stilis lokal, meyer model fanm e osi meyer model zonm. Ozordi swar, nou pou anmenn zot en pti revi lo sa levennman ki nou pou kapab swiv li an antye demen, Lendi le 6 Avril, lo SBC 1 apartir 4 er 25 apremidi. Seychelles Fashion Week i en aktivite anyel organize par Telly's Modeling Agency. En levennman ki toultan atrakte partisipasyon plizyer stilis, Seselwa osi byen ki etranze. Sa lannen, sa aktivite ki ti fer pandan 2 zour kot Eden Bleu ti vwar partisipasyon stilis sorti Uganda, Larisi, Sid Afrik, Sesel e lezot pei ankor. E pour anmenn sa pti latous ki fer tou sware konplet, ti osi annan bann prezantasyon mizikal par nou bann artis Seselwa. E pwen for sa levennman, sete seremoni prezantasyon pri, kot la nou ti ganny sans konnen lekel ki bann ziz ti'n vwar konman favori dan pozisyon meyer nouvo stilis, meyer stilis lokal, meyer stilis enternasyonal, meyer model madanm e osi meyer model zonm. And with this eighth Seychelles Fashion Week edition, we have, of course, some prizes to give away. And this ranges in category: Best Newcomer Designer, Best Local Designer, Best International Designer, Best Female Model, and Best Male Model. And in first position for the newcomer designer in the Seychelles Fashion Week 8th edition, ladies and gentlemen, Zamadindi! And in first position for Best Local Designer for the 8th edition of the Seychelles Fashion Week, ladies and gentlemen, Santasha Larue! And in first place, Best International Designer for Seychelles Fashion Week 8th edition. Ladies and gentlemen, put your hands together for Khosi Nkosi! And the best female model for Seychelles Fashion Week 8th edition. First place, best model, female model, Isabelle! And the best male model for Seychelles Fashion Week 8th edition, First position goes to Adrienne. Ebyen, nou'n ariv a lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.